ndenze into endifuna ukuyenza qha into endidikayo bangathi ndenze iqhwem xa ndisondele kakhulu, bangathi ndenze iqhwem xa ndisondele, kodwa ndililo iqhwem, andilenzanga nokulenza iqhwem. Uyakhumbula usakhula usemncinane uqathwa ngabantu abadala bathi uba wenze iqhwem uhlale wenze iqhwem, xa ususelwe impukane uzawususelwa impukane, xa sele ususelwe impukane uhlala olunjalo, uhlala uliqhwem okokokoko. Unompelo. Babenceda ke khona, zikhona ezinye izinto abantu abadala bebeqhatha ngazo abantwana, bekanti bayabanceda. Okay. Yintoni endifuna ukuyenza? Ndifuna into etsolo. Ndidinga into etsolo ukuze ndincudule ngayo. Le nto ilapha ebusweni idinga into etsolo. Masikhangele into etsolo. Kugcwele imibala emininzi apha. Khona umbala oluhlaza okwesibhakabhaka, blue. Kukhona umbala omhlophe, white. Kukhona umbala, andiyazi uba umbala onjani ke ngoku lo, pink. Kukhona umbala oluhlaza ceke, green. Kukhona umbala obomvu, red. Kukhona umbala oqanda, yellow. Ndithatha lona umbala ke ndijikelezise. Ndidinga ukuxova, ndixove. Khona le nto ihleli apha ekamereni manyani ke ayisuki kakhulu. Ndayisusa kanjani? Okay, mandiyisuse ngomnwe ngoba ayide isuke. Ndifuna ukubhala ke into endiyibhalayo ngalo mbala luhlaza apha ebusweni bakho. Mandijike ndiyikopise ndiyisise kweli cala. Okay, ndiyakrwela. Oh my word, what is that on your face? No. You have all of these negative things covering your face. See what? Let me see if I can fix it. I have to use this pointy pen to pinch and pluck them out of your life. Uyazibona zonke izinto zingalunganga zigcwele apha kuwe. Yabo, kwendawo kweli sigcwele nangapha kweli sigcwele. Into zayidini leyo, kodwa ke suba naxhala. Ndiza
usebenzisa lento le uyibonayo, it's all ndizisuse zonke. Okay, negative thoughts, bench, plug. Negative thoughts, they're over here, bench, plug. Ingela phansi kwelicala, bench, plug. Umona, bench, plug. Inzondo, bench, plug. Eqhaji, bench, plug. Ukunqwenelela impilo zabanye abantu, bench, plug. Ukusijongela phansi, bench, plug. Ukungonwabi ebomini, bench, plug. Ungazifumani zonke into ezidingayo, bench, plug. Manjonge, come and jonge. Let me see if all these negative thoughts, okay, anxiety, bench, plug, depression, bench, plug, negative thoughts, bench, plug, thinking that you're less than others, bench, plug, procrastination, bench, plug, laziness, bench, plug. Let me see, unhappiness, bench, plug. Being overlooked, that is, bench. I think it's stuck, bench, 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 and plug. Okay, I see now, all better, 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 but this ngcudulile ndazilahla, ndizingcudulile zonke ndazilahla, ngcudula kwelicala ndalahla, ndangcudula kwelicala ndalahla, ngcudu, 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 lahle, ngcudu, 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 lahle, ndizingcudula zonke, ndizilahla zonke. Khawume kancinci njonge, khawume kancinci njonge, khona enye into ezongcudula kancinci. Mandihlanjwe ndihlambe kwelicala, ndilambile, isisu sami siyaqala isiqhele. Ndilambile, isisu sami siqala isiqhele. Okay. Now,
bendisebenzisa lo mbala ukugqamisa konke okulungileyo ebomini bakho, ebomini bakho, ebomini bakho. Kugcwala konke okulungileyo, kugqame uthando. Ndilibeka apha. Mawusithande wethu, mawusithande. Uxolo, mandilibeke apha. Uxolo, ndilibeke apha. Uxolo, ndilibeke apha. Uvuyo, ndilibeke apha. Ucobo, nalo ucobo, nalo ucobo kweli cala, uyalibona? Gcwele yonke indawo ucobo kweli cala, uyalidinga ucobo kweli cala. Umgida, nangu umgida, nangu umgida, uyabo? Ugcwele apha esiphakathini umgida, unomgida yazi. Unomgida, ugcwele yonke indawo apha esiphakathini, umgida, umgida, umgida. Nangu umgida. Yintoni eshotayo eyokugqibela? Uxolo, nalo uxolo apha phezulu, nalo uxolo apha phezulu, nalo uxolo, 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 uxolo. Unoxolo, unoxolo, unoxolo. Uyazibona, sesigcwele kuwe zonke ezo zinto. Zigcwele kuwe zonke ezo zinto. Nazi ndizibhala, zigcwele kuwe zonke ezo zinto. Yazi ngondibhalayo uyatshintsha umbala. Uyatshintsha lo mbala uba ngulo mbala wale nto. Andibidanga nanto kwisula ngelo xesha nje manditshintshe umbala wayo. Ndizokwisula ngantoni? Wenza kandisule ngumwe wam. I kinda like the sliding. I kinda like it. I kinda like it. My stomach is growling like nobody's watching. Down here as well. Down, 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 down. Down here. Down here as well. Down here as well. Down, down, down. Okay, let me use this other hand. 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 This other hand. Mandisebenzise esi sandla ke. Ndisebenzisa esi isandla ke ngoku. Ufuna ntoni, ufuna ntoni, ufuna ntoni? Mandiphindise esi. Ndingakhange ndisebenzise. Andazi uba ndizawuthini. I-DVD DVD lawo zona kule nyanga noba zoba mfutshane ndiphelelwa ngamazwi okuthetha. If you are enjoying this video, please make sure that you like, comment, share, subscribe, join Super Thanks. And if you already have done that, thank you. Thank you. Thank you. I love you for watching. Thank you. Thank you. Love you for your support. Thank you. Thank you. Thank you. It means a lot to me.
just a random box I had thought of tapping on. I was using a perfume that was on this box, and yeah, it's called Intrigue. But I'm done. It's almost finished, and I'm gonna buy a different one now. I change. I change perfumes like I'm changing socks. I never stick to one. I don't want to smell the same. I want to smell different all the time. I want to smell like I was smelling before. Let me get this out of your eye and throw it away. Let me get that out of your eye and throw it away. Let me just get this as well out of your eye. Let me get that one and out of your eye. Let me just get that out of your eye. Mandadeli and Tundisu Subswin Bako. Mandita Dendi Tundisu Subswin Bako. Mandita Dendi Tundisu Subswin Bako. Mandita Tundisu Subswin Bako. So Subswin, you guys have to forgive me. I don't know what to talk about when I'm making this kind of videos. I get bored easily. I don't know what to talk about or what to say, what to do. Feels like I've repeated myself long enough. And I just look at the time. I'm like, no, my videos need to be 45 minutes long. And now I barely made it to 20 minutes. Why? Why does this keep happening to me again? But I'm just gonna do what I can. And you're gonna get 20-minute long videos up until you tell me what you want to see for making longer videos. But anyway, let me wipe. I've been having this hairstyle for the longest time. Now it's been 5 weeks, entering on my sixth week, and this is the longest I've ever
as long as it's not true crime. True crime needs a lot of sitting down to create it. I need to sit down and do the background checks and make sure that everything is thoroughly done, because these are people's lives on the line, and it takes a lot of time and energy to make true crime videos. And then the views are not viewing, but I do make them every now and then. But I'm taking a break. I need to make them when I feel like I'm ready to make them. Right about now, I'm not. Please do give me ideas of random things. It can be things I've done before, things I've never done before. Just give me ideas. Okay, where are we going to get our word of the day today? Mandy Kongele. Okay, our word of today for today is going to be in the book of Proverbs, chapter 4, verse 11, and it reads, I instruct you in the way of wisdom and lead you along straight paths. The Lord instructs you in a way of wisdom, and He leads you on straight paths. Straight paths. Straight paths. Straight paths. The Lord does that for you. Thank you for watching today's video. Have a great day or night wherever you are in the world. I will catch you